Good morning लोगोफोर बरायबाय नोंथांमोन बयखौबो नैबे फुंबिलि समाव आङो दिनै नोंथांमोननो मोनसे भिडिअ लाबोनो नागिरदों लोगोफोर आंनि दिनैनि बे भिडिअआनो जागोन जोंहा सार्चनि जागोन आरो गेरजानि भिडिअ जागोन मानो होनना बुङोब्ला जोंहा नैबे सामार भेकेसनाव उन्दै उन्दै गथ'फोरनि थाखाय जि धोरोमारि सोलोंथाइ जि बादा बियो जोंहा दिनै जोबथा फाइनाल मानो होनना बुङोब्ला जोंहा बर' बेप्टिस्ट कनभेन्सननि सिङाव थानाय बेप्टिस्ट मण्डलिफोरा जोंहा बे हाबाफारिखौ लानाय जायो मोनफ्रोमबो बोसोरावनो जायफोरखौ होनना बुङो गथ'फोरनि फोरबो चिलड्रेन फेस्टिभेल नैबे हाबाफारिया जोंहा दिनै जोबथा जागोन आरोना फाइनाल प्रग्राम आङो दिनैनो भिडिअ नोंथांमोननो दिन्थिलांगोन लोगोफोर नायलांबाय था उन्दै उन्दै गथ'फोरा प्रसेसन खालामसिगोन आरोना जों जे जिसु ख्रिस्ट'खौ जों मानियो जों बुंनो हायाब्लाबो जोंनि बे प्रफेसन खालामनाय जोंनि मेथाइ खननायजों जोंफोरो डिक्लियार खालामगोन जे जों जिसुखौ लादों आरो इसोरा जोंजों लोगोसे दङ डिक्लियार खालामनाय प्रसेसन खालामनो जों थांगासिनो दङ बेनिखायनो इसोरा नोंथांमोननो थाथों आरो इसोरा नोंथांमोनखौ दैदेनथों आरो बे उन्दै समनिफ्राय इसोरा जेब्लाबो नोंसोरनि First of all, I would like to thank the church for inviting me and also my friend. She told me that this is a final Sunday school vacation Bible camp last day and she invited me and I'm grateful to her for inviting me. Thank you to the pastor and everyone also for the presentation and everything. And
My name is Golma Irango. Mula naam do Golma Irango ase. Mui Nagaland ra ase, Dimapur, Nagaland Dimapur. Aru mui auxiliary college te as I teach as an assistant professor. I'm grateful again. Thank you for inviting me, and God bless you all. Thank you. Seni citizen, nanga Israelina ada berbuah angno unsur Israelnya begar konaninikai bohgan ada Israelnya leng konaninikai sokoban angno tauni akan jika perlawanan Israeliperko meret dai menangane. Psalm chapter 56 verse 3. When I am afraid, I put my trust in you. Thank you. Respected chairperson and respected and all believers present here. Now I am going to read a Bible verse from Acts chapter 3 verse 22. For Moses said, the Lord your God will rise up for you a prophet like me. Among your own people you must listen to everything he tells you. Thank you. Good morning, everyone. Dear respected chairperson, recorder, dear pastor and invited guests, and all the big Christ believers present here. Now I'm going to read Bible verse in Assamese. Gitmala Solis Oithya Ek Aru Dui Por. Prodhan Baidyokorer Nimite Gayutor Rosi Git. Moi Jihualoi ধৈৰ্যৰে অপেক্ষা কৰিছিলোঁ তাতে তেওঁ মোলৈ কাণ পাতি মোৰ খাদ্ৰুক্তি শুনিলে তেওঁ মোক বিনাশৰ গাত আৰু হুৰণিৰ পৰা তুলিলে তেওঁ শিলৰ ওপৰত মোৰ ভৰি ৰাখিলে মোৰ বুদ্ধি স্থিৰ কৰিলে Thank you. Lesson title God's word transforms. Memory verse The law of the Lord is perfect, converting the soul. Psalm number 19 verse 7. Lesson title God is the greatest day. Memory verse Lesson title Memory verse So 1, 2, 3, 4.
let's start the song. 1, 2, 3, go. Programa जोब्बाय जोंहा CF नि फाइनाल प्रग्राममोन बेयो जोब्बाय जोबनायनि उनाव जोंहा दायो नै मा होनना बुङो जानाय आरोना साहा रिफ्रेशमेन्ट माने गोबाव जाबाय नालाय समाबो 1टा बाजिलायबाय दे दिनैहाय बहुद गोबाव जाबाय माने दायो नै रिफ्रेशमेन्ट जानायाव मुखुबथार मा होनो बानाना केक बेनिफ्राय नै बानाना केक ना गोबाव जाबाय दिनै ओंखायनो दा सोरहाबा सोरहाबाथ' संबोआखैना दा संहैनांगोन बेनिखायनो बेजों उदैखौ एसे फुरथि खालामनानै लादो आरोना दिनैनो हाइस गोबावसिन